pamekas sarjana sajeroning nglaksanayang wirausaha kajantenan kantun kirang. Para lulusan akéhan mapikayun dados pegawai kantoran wiadin pegawai negeri. Menjadi wirausaha adalah Parindikan punika kabaosang Kadis Koperasi dan UKM Kota Denpasar Made Erwin Surya Darmasena. Surya Darmasena nlatarang nganutin data sane wenten ring Dinas Koperasi dan UKM Kota Denpasar, pikedah para yowana pamekas sarjana sajeroning nglaksanayang wirausaha kajantenang kantun kirang. Nanging sane tamatan SMA kajantenang ageng pikedahipun nelebang wirausaha. Sarjana sane wenten akehan uleng ngruruh pikaryan pinaka pegawai kantoran, pegawai bank wiadin PNS. Manut Surya Darmasena, wirausaha prasida kabaosang pahlawan, santukan ngwantu pamrintah ri sajeroning ngicen kasukertan majeng krama saha nes kawentenan pangangguran. Selah usaha sane wenten kawiaktianipun dahat ageng. Modal saha pemasaran taler kajantenang sayandangan. Dinas Koperasi dan UKM Denpasar jagi setata sayaga ngicen tuntunan majeng wirausaha. Kita mempunyai data bahwa minat orang berwirausaha itu lebih banyak adalah berpendidikan SMA dan ke bawah. Tetapi sarjana lebih berminat daripada hal-hal yang sifatnya rutinitas, misalnya menjadi pegawai kantor dan bank, dan apalagi ingin menjadi pegawai negeri. Nah, ini. Oleh karena itu, maka sebenarnya menjadi wirausaha adalah sebagai pahlawan. Pahlawan apa? Pahlawan dalam arti membantu pemerintah di dalam satu, untuk mensejahterakan masyarakat, yang kedua adalah mengurangi tingkat pengangguran. Sajeroning nangiang kawentenan wirausaha pemula, Dinas Koperasi ngicen selah ageng malarapan antuk pamargin pameran wiadin promosi. Napi malih ring modal sayandangan santukan sampun wenten program kredit usaha rakyat KUR. Anggara Tana, Bali TV.